Mloog cov lus no na, yog koj xav paub hais tias ib xyoos puag ncig sawv daws tua tsiaj tua txhu npwg laig mus rau uas tej niam tej txiv los yog tus neeg sawv daws hlub dua toj dua lawm lawm, hais tias seb tej zaub tej mov ntawd ne mus puas txog tus uas sawv daws hlub los yog tej niam tej txiv ntawd ne puas yuav tau noj na. Yog sawv daws xav paub ces sawv daws tsuas paub tau los ntawm txoj kev qhia los ntawm phauj Thawj Caub tib txoj kev qhia xwb na. Nyob li phauj Thawj Caub tau qhia tseg, yog hais tias tus neeg twg tom qab nws tag lub neej txoj sia yog nws poob rau ntuj tawg ntuj txiag teb tsaus, nws mus thawj ua cov tsiaj nyob rau ntuj tawg ntuj txiag teb tsaus lawm ces cov zaub mov uas sawv daws ua mus ntawd ces nws yuav tsis tau txais na. Vim hais tias nws muaj cov zaub mov nyob rau ntuj tawg ntuj txiag teb tsaus uas tus tuag ntawd nws yuav tau noj lawm na. Nyob li tus neeg twg yog hais tias tom qab nws tag lub neej txoj sia yog hais tias nws tau mus thawj ua tsiaj ces nws yuav tau cov zaub mov los ntawm txoj kev ua tsiaj noj lawm. Tej zaub tej mov uas sawv daws npwg laig ntawd ces nws yuav tsis tau txais tib yam nkaus lawm thiab, vim hais tias nws muaj cov zaub mov los ntawm txoj kev ua tsiaj noj lawm na. Nyob li tus neeg twg yog hais tias tom qab nws tag lub neej txoj sia yog hais tias nws tau mus thawj ua neeg ces nws tau cov zaub mov los ntawm txoj kev ua neeg noj lawm na. Yog li ntawd tej zaub mov uas sawv daws npwg laig mus ntawd nws yuav tsis tau txais tib yam nkaus na. Nyob li tus neeg twg yog hais tias tom qab nws tag lub neej txoj sia nws tau mus thawj ua neeg ntub ceeb tsheej neeg qaum ntuj ces nws yuav tsis tau txais tib yam nkaus li thiab, vim hais tias nws muaj cov zaub mov nyob rau ntuj ceeb tsheej noj lawm na. Yog li ntawd uas tej zaub tej mov uas sawv daws npwg laig ntawd mus tsuas muaj tib txoj hauv kev uas tus tuag ntawd yuav tau txais xwb. Xws li yog hais tias nws tuag mus thawj ua dab tuag tshaib dab tuag nqhis dab hluas taws kub dab hluas taws cig ces nws yuav tau txais cov zaub mov los ntawm uas sawv daws npwg laig mus ntawd na. Dhau ntawm tej zaub mov lawm ces tej nyiaj txiag xyab ntawv li ub li no ces tus tuag ntawd yuav tsis tau txais, vim hais tias tej nyiaj txiag xyab ntawv uas sawv daws hlawv mus ntawd tsis tuaj yeem hais tias yuav coj mus siv tau li ub li no nyob rau uas yam tus tuag ntawd tuag mus thawj li ub li no na. Yog li ntawd txhua tsav txhua yam nyob rau ntiaj teb no tsuas muaj phauj Thawj Caub tib tug xwb thiaj qhia tau, dhau ntawd lawm ces tsis muaj leej twg qhia tau li na.